Hello, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi lehˬ 2024 hk'awꞈ December pa 31 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. 2024 hk'awꞈ ve awˬ leh meuˇ teˇ nyi, 365 nyi ve teˇ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 12, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 12, Jawˇmawˇ Heˍroˆ geh maˇ g'a k'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ zuhꞈ maˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ ve pa taw, yawˇ hui lehˬ yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ lo awˬ kaˍ awˬ nu yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ k'awꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ. Cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ca mawˬ piˇ-oˆ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve lehˬ, chi hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ ve awˬ leh meuˇ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. 365 nyi ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui k'ai chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ nyi chi teˇ nyi lehˬ ponˬ laˬ htaˇ, ngaˬ hui maˇ g'a taˉ jaw ve hk'e, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a taˉ jaw leh, ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ tuˬ ve chaw kaꞈ maˇ g'a-o ve, chi teˇ hkui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ law k'o kaꞈ, yaꞈ nyi chi teˇ nyi lehˬ, yaꞈ nyi ceh tiˉ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'awꞈ awˬ piˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hpanˍ veu laˇ leh, hk'awꞈ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ-e tuˬ gu chehˇ ve chi ve a, yehˬ miˉ hpeꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui aˉ k'aw lo hu ve awˉ k'aˍ nuˇ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ nyi ma k'aˆ caˇ taˍ ve mvuhꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ kuiˬ lo zuhꞈ aˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ aꞈ tawˆ leh mawꞈ k'aw hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ beh k'awꞈ beh leh, le k'awꞈ beh tcuhꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ to awˬ pon awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ te ve htaꞈ ngaˬ hui awˉ k'aˍ nuˇ hu jaw leh hawˉ jaw ve chaw teˇ hpaˍ shaꞈ teꞈ te k'o g'a mawˬ. Oˇ hk'e te ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Yawˇ caˇ taˍ ve mvuhꞈ chi yawˇ ve awˬ to awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ hpehꞈ tcuh piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ponˬ laˬ taˉ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ taˉ ve daꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˇ dawˇ nyi leh, maˇ daꞈ ve htaꞈ k'o teh taˉ leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'o k'awꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui awˬ pon loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Dawˇ cheˆ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Barna k'oˆ ve research le, သုတေသန k'oˆ ve research te ve g'aꞈ chaˍ g'aꞈ tehˆ nyi ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ k'oˆ ve, chi hk'e le hk'awꞈ suhˉ loꞈ-e-a yoˬ te-a laˇ k'o, chaw teˇ hpaˍ chi, chi ve te tuˬ yoˬ, oˇ ve te tuˬ yoˬ k'oˆ leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw yawˇ loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ cheˆ ve te ve law ceˇ. Chaw 1000 g'aˇ htaꞈ yawˇ hui chaˍ nyi ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, chaw 1000 g'aˇ awˬ hk'aw lo k'awˇ g'aˇ lehˬ, laˬ tuˬ ve hk'awꞈ suhˉ k'o, G'uiˬsha paˇ neˇ lo leuˉ leh neˇ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh chiˇ aꞈ ve chaw 1000 g'aˇ awˬ hk'aw lo k'awˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve law ceˇ mehˍ. Oˇ ve hk'aw ngaˬ hui paˇ tuˬ naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, 30 g'aˇ chi awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. 30 เปอร์เซ็นต์ naˉ, 30 เปอร์เซ็นต์ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, chu jaˇ ve pa taw laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ k'o ngaˬ chi taw taw maˇ chu tcuh-oˬ. Ngaˬ caˇ yawˇ-a yoˬ. Ngaˬ ve naˍ naˆ chi lawˬ la tuˬ yawˇ-e tuˬ te-a k'oˆ ve chaw cawˬ 30 เปอร์เซ็นต์ cawˬ ve law ceˇ. K'o k'o, 15 เปอร์เซ็นต์ chi awˬ yawˇ jeˬ cha taˍ ve teˇ hpaˍ le, yehˬ jeˬ cha ve, mawˬ tawˍ kaˇ jeˬ cha ve, chi ve oˇ ve awˬ pon jeˬ cha ve teˇ hpaˍ chi laˬ tuˬ ve hk'awꞈ suhˉ hk'aw lo hk'a peu-eˬ shaiˍ peuˬ g'a tuˬ coˇ caˇ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ 15 เปอร์เซ็นต์ cawˬ ve law ceˇ. 1000 g'aˇ awˬ hk'aw lo le, awˬ hk'oˆ kaꞈ laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ k'o, chi hk'awꞈ aꞈ kehˉ leuˉ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma uiˍ la mvuh la daꞈ la tuˬ coˇ caˇ leh te-a k'oˆ paˍ chi awˬ 13 เปอร์เซ็นต์ cawˬ ve law ceˇ. K'o k'o, ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ htaˇ, tzuhˬ yeˇ caˇ ve, yaˇ maˇ yeˇ caˇ ve, guiˇ yeˇ caˇ ve, maꞈ tehˍ yeˇ caˇ ve, hpu yeˇ caˇ ve, maˇ daꞈ ve awˬ yeˇ keuˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'o k'awꞈ gu te-a. Neˇ hk'awꞈ k'o lehˬ chi hk'e maˇ te-o tehꞈ k'oˆ ve chaw cawˬ 12 เปอร์เซ็นต์ cawˬ ve law ceˇ. A laˬ tuˬ ve hk'awꞈ suhˉ gaˬ k'o lehˬ, bon yehˬ teˇ shiˉ le le maˇ haˉ haˉ taˆ-e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw 5 เปอร์เซ็นต์ hk'e ceh cawˬ ve law ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, oˇ laˬ tuˬ ve hk'awꞈ suhˉ k'o kanˉ chi teˇ maˬ pa yoˬ, kanˉ awˬ suhˉ teˇ maˬ k'awꞈ te yoˬ, chi ve teˇ maˬ hk'a leh hpu hk'a leh maˇ g'a, kanˉ awˬ suhˉ k'awꞈ te tuˬ coˇ caˇ k'oˆ leh chiˇ aꞈ ve chaw chi 5 เปอร์เซ็นต์ cawˬ ve ceˇ. Teˇ cuˇ yiˍ ca ve chaw teˇ hpaˍ laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ chi aꞈ kehˉ awˬ htaiˍ mvuh ve cuˇ yiˍ ca k'oˆ paˍ chi 4 เปอร์เซ็นต์ hk'e cawˬ ve law tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ heuˆ gaˇ leh loˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ shuˍ leh, awˬ g'uˇ suhˍ lo hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ dawˇ law ve kaꞈ maˇ shuˍ. Chi hk'e ve awˬ hk'aw lo bon yehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ taˆ e tuˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw leh, G'uiˬsha paˇ awˬ neˇ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ k'oˆ ve chaw chi i jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ hk'a shuˍ shuˍ ceh tiˉ te leh, maˇ peˍ maˇ pa ve k'o hkanˉ kaꞈ awˬ ceh ngaˬ hui k'awꞈ te k'ai k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'awꞈ awˬ suhˉ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui hk'aˬ ma g'a k'aꞈ g'a maˇ peˍ maˇ pa k'o teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Peˍ tuˬ pa tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ ca pui la ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi laˬ htaˇ tiˉ k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ loꞈ e leh jawˇmawˇ Heˍroˆ geh te yaˇ leh laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ hui htaꞈ zuhꞈ maˆ maˆ piˇ ve hk'e, Yeˍruˆsaˍlehnˍ maˇ k'awꞈ k'oꞈ e awˬ nu ve teˇ caˇ htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ k'oꞈ e ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ hk'aˇ piˍ aꞈ maˇ k'oꞈ e-oˬ. Yaꞈ k'aw awˬ suhˉ teˇ caˇ htaꞈ yawˇ hui k'awꞈ k'oꞈ e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, chi hk'awꞈ nyiˇ 25 hk'awꞈ hk'aw lo shawˉ pawˍ ngaˬ hui loꞈ e tuˬ ve yaꞈ nyi 24 hk'awꞈ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ-aˬ. Shawˉ pawˍ k'awꞈ loꞈ e tuˬ ve kaꞈ yaꞈ nyi hk'a shuˍ ceh tiˉ ngaˬ hui te chehˇ k'o, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ tuˬ sheˍ le. Awˬ bon maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ca mawˬ leh hk'awꞈ suhˉ htaꞈ hawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ lawn shehˆ maˬ ngaˬ htaꞈ ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve hk'awꞈ awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui te maˇ cawˇ-aˉ ve htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve hk'e le, yaꞈ yeunˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ le. Chaw yaˇ k'oˆ ve chaw maˇ yaꞈ puiˉ ve maˇ cawˬ naˉ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˇ ve tiˉ maˇ te-aˉ, tawˇ yaw ve maˇ k'oˆ, kanˉ te ve maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ ve yaꞈ aˉ taˉ ve cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve hk'e le, ngaˬ yaꞈ e ve yoˬ, ngaˬ maˇ cawˇ law tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui laˬ ve yaꞈ k'aw chi maˇ heˆ law. Yawˇ hui dawˇ a ve awˬ hawˉ yehˬ hk'aw paw ve hehˉ dawˇ leh jawˇmawˇ aꞈ ca na e ve maˇ heˆ law. Chi pa taw leh k'awꞈ k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ maˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw chi ngaˬ hui maˇ k'awꞈ k'oꞈ e, jawˇmawˇ maˇ ca k'awꞈ hto, ngaˬ hui k'oꞈ e gaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu beˇ maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh ngaˬ hui k'awꞈ k'oꞈ e yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, peuˬ taˉ ve teˇ hk'awꞈ te yaꞈ taˉ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ le le hk'awꞈ suhˉ nyi gaˬ k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw, teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve mehˆ g'uiˬ nuˇ g'uiˬ shehˇ te teˇ pawˆ maˇ te k'oˆ kaꞈ le, hpuiˇ mehˍ tuˬ vaˇ tehˉ k'oˍ tawˆ shuˉ ve hk'e yoˬ. Vaˇ tehˉ k'oˍ hk'aw keu a htaˇ teˇ k'o vaˇ tehˉ k'oˍ hteˇ pa taw hteˇ, vaˇ tehˉ k'oˍ g'awˬ baˬ piˇ k'o k'awꞈ k'awꞈ e ve hk'e le. Chi hk'e leˇ ve nyi ma kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ piˇ loˬ le. Hpeꞈ baˬ ve aꞈ taˇ k'awꞈ g'awˆ caˇ loˬ. Maˇ daꞈ ve kanˉ aꞈ taˇ k'awꞈ te loˬ. Yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ leh yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ca mawˬ leh, teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ yaꞈ tuˬ awˬ pon awˬ pa geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ, a shu yawˇ awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˍ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw maˇ k'oˆ, chaw mawˬ chaw cuˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, shu aꞈ maˇ hawˍ tuˬ ngaˬ hui te taˉ ve yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ yeunˇ leh, k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ ve awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo taˇ k'awꞈ hpehꞈ tcuh loˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ pa geh k'awꞈ la htaˇ, nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve hk'e, oˇ hk'e hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ htaꞈ haˉ hpfuhˆ nyi, yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ leh yaꞈ kuiˬ htaꞈ hk'awꞈ suhˉ hk'awꞈ taˇ yuˬ k'ai. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ taˉ ve yaꞈ k'aw aꞈ maˇ k'oꞈ e-o k'oˆ htaˇ, awˬ suhˉ teˇ caˆ hk'aˬ hk'e te k'oꞈ e tuˬ ve le. Maˇ k'ai jaw ve, maˇ k'oꞈ e jaw ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ k'oꞈ e haˆ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, k'oꞈ e ve yoˬ. K'oꞈ e leh kaꞈ gaˬ taˉ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ ve k'oˆ ve chi dawˇ cheˆ tuˬ loˍ ve le. Hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ aˬ htoꞈ ma te tuˬ ve k'oˆ chi, shu nyiˉ te laˇ ve htaꞈ taˇ cuˇ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ cheˆ. Tawˇ pa haˉ k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Saˍkehˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ taˉ ve awˬ lawn yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve aˉ hk'aw lo gaˬ la ve htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ teˇ peuˬ kaꞈ maˇ g'a sheˍ. Saˍkehˇ, nawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkuˇ hawˉ leh shu aꞈ piˇ mehˍ, nawˬ shu aꞈ teˇ pun heˍ caˇ k'o awˉ pon ha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ mehˍ maˇ k'oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'oˆ. Yawˇ hk'aw yawˇ aˬ htoꞈ ma dawˇ tawˆ la le. Oˇ, ngaˬ ve cawˬ ve mawˇ chi teˇ hkuˇ hkuˇ chi yuˬ tawˆ leh haˍ paˍ g'awˇ paˍ pehˇ jaˇ law, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ pehˬ piˇ-a. K'o, ngaˬ ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ awˬ hkawnˍ shaw ve awˬ hoˉ hpehꞈ pa taw, shu shaw tcuh laˇ ve aꞈ kehˉ ngaˬ shaw taˉ ve, shu te ve tcuh laˇ aꞈ kehˉ ngaˬ te taˉ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, oˇ ve k'o teˇ pun te heˍ caˇ k'o ngaˬ awˇ pun k'awꞈ hk'awꞈ piˇ-a k'oˆ ve chi, a shu te ve le. Saˍkehˇ yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ cheˆ leh te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw laˬ tuˬ ve hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ shu nyiˉ te laˇ ve, baˆ te laˇ ve pa taw g'a te ve teˇ ceuˬ maˇ hpehꞈ leh, ngaˬ hui nyi ma hk'aw haˉ dawˇ cheˆ loˬ le. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ la htaˇ, ngaˬ hui dawˇ cheˆ leh hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ cheˆ leh te tuˬ loˍ ve. Dawˇ cheˆ leh te ve oˇ ve kaꞈ aˬ htoꞈ ma shuˍ tuˬ loˍ le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ hawˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Saˍkehˇ te ve hk'a peu-eˬ Liꞈ hpu hk'aw hk'a hawehꞈ yoˬ. Yeˍsuˆ maˍ ve hk'a hawehꞈ yoˬ. Liꞈ hpu peꞈ hk'aw k'oˆ ve hk'a hawehꞈ yawˇ te ve. Ngaˬ hui kaꞈ awˬ suhˉ awˬ pon dawˇ cheˆ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve hk'e le ngaˬ hui dawˇ cheˆ leh te g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ loˍ ve mehˍ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 10:31 awˬ hk'aw lo, caˇ ve maˇ k'oˆ, dawˬ ve maˇ k'oˆ, hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, laˬ tuˬ ve k'awꞈ suhˉ hpawˇ lo nawˬ te tuˬ dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma loˍ le. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ 3:23, 24 awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ awˬ pon te ve mehˆ, G'uiˬsha awˬ pon te ve, nawˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ paˍ awˬ chawˇ maˇ maˇ heˆ, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha awˬ pon tehꞈ dawˇ leh ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ awˬ pon ngaˬ awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve yoˬ law k'o, nawˬ te ve kanˉ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ la. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ chaw ngaˬ awˬ pon maˇ heˆ a, te ngaˬ awˬ pon maˇ heˆ a, shu awˬ pon hpehꞈ ve. Ngaˬ awˬ pon tiˉ dawˇ nyi laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ leh jawˇmawˇ lonˉ Heˍroˆ htoˇ ngaˬ ve aˉ yaˇ g'a ce, jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ paw laˇ, ngaˬ ve aˉ yaˇ ce k'ai k'o, ngaˬ jawˇmawˇ maˇ g'a te maˇ hpehꞈ-oˬ. Ngaˬ jawˇmawˇ maˇ g'a te k'o, ngaˬ miˇ ngaˬ yaˇ taˍ leh ngaˬ tiˇ pehˍ ve hk'e chi teˇ hpaˍ ngaˬ tiˇ pehˍ tuˬ maˇ haˍ. Chi pa taw nyi hk'awꞈ hawˉ ve hawˉ hk'aˆ paˍ hk'a peu-eˬ tiˇ pehˍ k'oˆ ve chi hpehꞈ la ve. Ngaˬ awˬ pon ngaˬ awˬ pon k'oˆ ve dawˇ nyi laˇ ve teˇ yanˇ, te maˇ na ve, te lu maˇ deˬ ve awˬ ceuˬ, Liꞈ hpu a maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tawˆ la ve. Oˇ ve chaw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ la. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma te kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ pon te ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon te ve tehꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw chi hk'e dawˇ cheˆ leh te ve k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ leh hk'a te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a ve mehˍ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, shawˉ pawˍ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ-e tuˬ yaꞈ nyi hk'awꞈ piˍ ve awˬ liˇ meuˇ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Leuˉ leh G'uiˬsha paˇ awˬ neˇ tuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui te g'a ve yoˬ law k'o lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ taˍ ve pa taw dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ponˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ awˬ to po ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ nyi leh te ve k'o lehˬ, teˇ taw mehˆ k'o teˇ taw k'o ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha chiˇ baˬ laˇ ve hk'e le g'a hkanˍ caˇ puiˉ-aˆ. Chi pa taw oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'awꞈ suhˉ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ, cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ca mawˬ tuˬ leuˆ yuˬ tuˬ loˍ ve pa taw, cawˇ ve yaꞈ k'aw chi htaꞈ beˆ maˍ laˇ paˍ lehˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ jiˇ loꞈ-e veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi hk'awꞈ piˍ nyi awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha te taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, 2024 hk'awꞈ ve awˬ leh meuˇ ve 365 nyi teˇ nyi htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a peuˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ nyi le le G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, g'a hpuˇ g'a mawˬ taˉ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ponˬ laˇ taˉ peuˬ. Ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha leh co zuhˬ ha zuhˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui caˇ daꞈ dawˬ daꞈ leh co zuhˬ ha zuhˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa cawˇ teˇ tiˉ ngaˬ hui co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon leh awˬ hk'awꞈ awˬ suhˉ teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ g'a mi tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve 2024 hk'awꞈ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve k'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ k'o, ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Laˬ tuˬ ve hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo hk'awꞈ piˍ htaˇ ngaˬ hui te taˉ ve maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ cheˆ leh, hk'awꞈ awˬ suhˉ htaꞈ hawˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ suhˉ dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ leuˉ leh maˇ la tcuh piˇ ve hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Hk'awꞈ piˍ awˬ nyi yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te tuˬ ve teˇ hpaˍ, yehˬ hk'aw ve kanˉ maˇ k'oˆ, yehˬ awˬ baˬ ve kanˉ maˇ k'oˆ, g'a te tuˬ ve teˇ ceuˬ le le k'o, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ ceuˬ kaꞈ htaw kuiˬ k'aˉ kuiˬ tawˍ kuiˬ tsuhˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai g'a k'o, ponˬ k'ai tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hpanˍ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Hk'awꞈ suhˉ teˇ hk'awꞈ htaꞈ g'aꞈ mi tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'awꞈ ponˬ laˇ peuˬ leh awˬ bon uiˍ jaˇ. K'awꞈ caˉ leh naˬ gu kuiˬ awˬ hk'aw lo hkanˍ g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh haˆ na-e tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ leh naˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ na-e tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon dawˇ haˍ leh hpehꞈ bawˬ ve nyi ma shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve, nyi ma maˇ sha ve maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ g'a hpuˇ chehˇ ve chaw kaꞈ, chi ve htaꞈ pfuhˇ tiˍ taˍ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon maˇ cawˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi le ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve pa taw, awˬ nyi awˬ piˍ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ pfuhˇ tcuh laˇ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ vuiˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ k'o hk'a peu-eˬ teh baˬ taˉ leh nyi ma zuhꞈ nawˇ la k'o nyi ma awˬ suhˉ dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ teˇ hk'awꞈ k'awꞈ zuh tcuh laˇ peuˬ leh awˬ bon uiˍ jaˇ. Laˬ tuˬ ve hk'awꞈ suhˉ hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha teh taˍ laˇ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ. G'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ teˇ tiˉ chiˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve haꞈ pehnˇ ve laꞈ sheh che leh yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a biˇ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ a loˍ cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, te hpehꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'o awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, baˆ hpehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, yaˇ ehˉ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ chehˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca chehˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ geh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ. Ngaˬ hui awˬ pa e leh awˬ to hu uiˍ piˇ ve ceh tiˉ te g'a ve yoˬ. Yawˇ hui loˍ ve awˬ bon yawˇ hui hpehꞈ la tuˬ ve lehˬ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'a cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha laꞈ mehˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui laꞈ sheh chi leh ga piˇ puiˉ tuˬ awˬ pon leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ shu htaꞈ maˍ piˇ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha hk'a te laˇ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh nyi ma k'awˇ hehˍ loˬ te leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve awˬ nyi teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, ngaˬ hui te yaꞈ taˍ ve g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha geh ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ htehˍ biˇ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.